Izo ni indirimbo zo guhimbaza Imana mu masengesho yo kuri uyu wa kane igenekerezo rya 18/0/2024 yatunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD muri komine Mukaza, akaba yabereye ku ngoro y'uwo mugambwe iri mu Bwiza. Yifashishije ijambo rivuga riti: "Ico uzoba ejo Imana yaramaze kugitegura." Umuvugabutumwa Vitali Uwuzubahimana yaribukije abagumyabanga ibintu bitatu bishobora guhesha icubahiro umuntu mu buzima bwiwe. Uyu munsi rero navuga ibintu bitatu bishobora gufasha umuntu kugumana icubahiro mu buzima bwa misi yose. Umutima w'Imana wama wifuza ko abantu bose iyo bava bakagera iteka ry'Imana ribagumako. Niba nta muntu n'umwe Imana yifuza kwambura icubahiro, ntawe uhari. Haleluya! Kubera iki? Twebwe twese twari mu ishusho y'Imana, ni ukuvuga ngo icyo Imana iri nico turi. Kuba dusa n'Imana rero, Imana ibigwana ko twese tugumane icubahiro cy'Imana ku buzima bwacu. Ikintu cya mbere ni uko wemera ko Imana ubwa mbere nyine ubwayo, haleluya, iguha amategeko, igutegeka, ikurongora, ukagendera ku byagezo byayo. Icya kabiri ni ukurwanira kuba umuntu w'umwizigirwa mu buzima bwa misi yose. Icya gatatu cyo gutuma ugatera imbere akamenya icyo uko bukeye uko bwije ni ugukoresha amaboko. Chrysologue Mutwa ajejwe amategeko mu buserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD mu ntara nshasha ya Bujumbura yahamagariye abagumyabanga kwitegurira neza amatora ya 2025. Murazi yuko Imana ariyo twashize imbere. Murumva yuko ari ikintu kidasanzwe. Mwumvise no mu nyigisho nyakubahwa apôtre yashize yatwigishije, yatubwiye ati ibi bintu byose ni ibintu bidasanzwe, kandi ibi Imana yari ibitse, ikaba yadushize imbere kugira abagumyabanga barongore igihugu. Ibyo ni ibintu bikomeye. Murumva ko ari isezerano ry'Imana. Bagumyabanga, murigumye. Aha icyo nshaka kuvuga ni iki? Bagumyabanga, murazi yuko mu 2025 twimirije amatora. Ni ikintu gihambaye. Kuva uno munsi mubandanye mwegeranya amajwi kugira bahumbire uwo mugambwe, aba abakunzi eka n'abatari abakunzi. Mugabo nimwabigisha mukabamenyesha ibyiza by'umugambwe CNDD-FDD, ntibazoreka kubakurikira. Bisigura rero yuko mu 2025 tuzokwegeranya amajwi menshi. Ivyo vyose mugabo bizobavako turi kumwe twese, turi kumwe twese. Komera. Yarangije asaba abagumyabanga guterera urwubako rw'igicaniro ruriko rwubakwa i Gitega babicishije kuri konte yuguruwe mw'ibanki Bankobu ku nimero 16879-0-242. Radio Television.